Hello, grade 9 student Paul nandam tia mo sema Miriam kasi kahin tunia kan lesson kan chonding mi garak chimlai mo tuni tu zor il kan lesson kan chonding mi chu athaira la zaida na ti ding si ti selai lesson chunga kan lu hlan a tu chu mei thla kan lu changcha a mei thla chung in chwa ni sunglo enge mi na thai tok eminung puthum nan sirwatia karel kan shal min ha oma chan rakathai ter chan te u changa chang ka ngai thiam te u masabik a poichin lian David Boy Big Thong Marilyn Nandi Lak Happy Birthday Boy Pani Tam Nak La Chua Panta Chua Le La Chua Hen Pin Han Se Lo Ma Le Zong A Mai Kum Zong A Tu Banduk In Nan Chua Ni Song Loi Kan Lam Pi Kho Nak Ma Boy Pani Lam In Shwe Ko Na Se Ti Ka Ban Chim Masat Kadu Ke lesson chunga kam van lu cho ko lai masabik a chim kudu mi chu zaida minung ni hin kan ti selai so what are people afraid of today tuni chana minung pol ni kan ti bi mi chunan thei cha ban dok in coronavirus ma zong hi ma zot na ki kan ti ri ko chu chun ma zot na ni achwa pi mi joblessness rian angai lo mi tam pian chang har na atong mi tam pian chang chu chun role ai ok angai lo mi zong tam pian rian chona lo taka kan economy to sham he expert poni ansem nanga chon coronavirus ranga ma economy he it is impacting tremendously atu nu like kum sao pi chung khin ma economy athat thana ya hen chang kam pe khaw anti to chon mental health ma zot nang achwa pi mi lungda thai na rong depression ma anxiety ange mi ke tam pi an nan thai chaw kala new song ERE Dr. Pakat Nunhaka COVID-19 engay siman silo adam inifatin in minung mizomi pol azo kanana ka athaba to are the tuk tega khan she committed suicide ma tuk tyang man khan lungda theina zot nak to pol kha an nge chang hikai pandemic kan nge mi maka impact he atu kan di lak vole pumpi media te ki heidam di man usilo this impact will still linger Nang mate zaida nati. So what are you afraid of? It might not be one of these things, or it might be like related. And a relationship amo, na intung amo, na future ko nga amo, careers ko nga amo, so na siyang great so nga amo, makanati mi kitampi na umkolay. Nate in mathai angan pasha kul reda kam hu mi chu pum chu athat kho ko na en tharau athat kho lo mi chu vati hla u hil chunga pum he tharau he athat kho tu pathian tu kha vati u akante hi zot na ni achwa pe mi chu kam pum hi atha kho ko athi zong kam vati ko nga saman se lo nan ti big thing mi chu sei da ase ti san pathian kam se bi an chai pathian kan nan ti sham sham ha pathian nan ti lo a hin chon hil chunga han nan tla la in nan pum zong he nan tharau he shum shum kha athat kho tu mo pathian kan nan ti hao tampi chu kan in chim ko pathian chu dot nak pathian asa shum shum ko nan so vial te kha angai thiam tu na pathian asa ko saman se lo no dot na pathian zong asipin pathian ni ti nung tong mi pathian se ano na ngai do le onim te an au peng atu nan sa jus ku se ma se nan nu nan pa zong le sa anin chim peng na chatlo na nan to so se chatlo na na to mi khan kir chu chon boy pa mai kha zau lo boy pa khati boy pa no nga you have a lot of opportunity and sep church songa ni fitin nan da peng so most of you guys are completely and it's a completely chom pathiam ya kan in peng na but if you're still stubborn if you're still falling into sin satan miswal pa lam shui nang nakal lamang asia khan chun mo na chahin a foila lo na pum zong a thi lai chu na tlarau zong a thi lai ma te ga kham jisu krunin at the final days of judgment God will say this to you. You have many opportunities to repent your sins and turn back and come to me, but since you didn't come, you're going to hell. So name taken in tim lang mang chang kum sham thuk chang kan in tim tuan do zong a khap na thong tha kan in tim lang mang chang na but here name din ang ko lang mang but if you're still stubborn but if you're deliberately
trying to do sinful stuff nai te zonga news a kan thai zai quarantine ase e Perry Park a ngak chapol am vai tong e methil te pol ambaka. You know how sinful that act is. Nula pa nian thai pi miong salai lo nula pa thai lo in athli din an chuak e ma mado kharna antong mi se. And I'm telling you, man ha po ka boy pani azang fa na ye boy pani ako out na mong sakala. But if they die, but yan thai lo bun dak thi na se lo ma ai kap mi po ka. Am thara cho hika da akala nen thai ka. Nu la pa chim ngai lo se hoi lo kom he shok shol ma man tuk wa po ka. Hel chunga an tlak la. Boy pani nim te na ulang mang na ye. It is time. Okay? Nim te chim azate lo kam men no po. Especially kan sana school zong a hika hen swal na chong akal lang mi zong nan ko men. So this is a warning. Pui pa nan ti shim shim hao nan nu nan pa nan teacher po nang kan ti lawa chon khatlai kan mu lo kara zai nan to ati kan thelo saman se lo kam ma ne kam bin mu lo kara am mu tu na cho pathian ase ama pathian shim kan ti hao. So pathian hi zai ronga na ti ding ase kam pathian chu athalo to ronga mo asala boipa atha to mi pathian ase o azia chia to ronga mo ejar gan min azia chia shim shim lo miswal chu ahwa lo swal nak balte chu ahwa kan swal rong do kan swal tuk ronga ama kha kan ti a her so pathian chu kan judge bichai tu ase angka khap tu ase hel chunga angkan tha khau tu ase chu no bia angkam pe tu ase pathian la sol na khen ti kholo if there's a sin God must destroy sin kan hu le zer lesson zawa chon khochia ne pakapa chung an lu te ka khan khochia chu sol na asol mi kan se sol na to mi an se te ka khan jisu khin dan ta chim chim a ho na chu cha khochia pol ne ka dan nang kan tat te ka fak to nang kan tat ti hla te maybe because it's not their time yet wak chunga khan ra kan kaltar ko anti po ba jisu khin ka an no ama se na kan thla ka an chambe so atulia hin volei pumpi this pandemic nak in ti anung dak mi zaida a tia chon ka pum chung pakhat chaw swal nak ma sen te mi hi kan ngai chaw swal nak an kan zo right swal nak rong a kampum kan thara vial te ke zo de so kan swal rong a hen what is it cause it causes not to seek God Bible cha jong kan re du lo pathian se jong a thlang cham du lo poi pa jong kan ti lo thi nak lam le kan kalang ma we rebel every single day nula pa chem jo kan ngai lo pathian du lo mi long te kan to nan social media le nan hoile po nan chimi po kha tha they can return no I'm not saying all of you guys are going into like the sinful ways saman sila atam pi cha minau tu chan tam pi cha so nang le nan pat khama ko cha Also, ma nan swan na rong ni kan pushun na kha achwa pi you feel guilty ma pushun na na ngai ronga khan boy palaya khan naimer ngam lo boy palaya khan naimer du lo e thla jong na cham ngam tira boy pa kha amai na khap te lo So Mathai 28:18 na chon ji nang kan ti se chon Jisu ni so ahwan nei na evan chung le vale chung ya ominol nge na vial ti chu pe ka sa chang pe So the ultimate power, ultimate authority in ngay dito Jisu ase, ma Jisu ni kan van chung na vali chung omino vial di ka angay di chang, so ama ka kambiyak may patiyan na sim. Luke angan hlay niya, tunay at sintan mi chung, kan chip na kadwale dito na cha khoi le dito na se, pumzu athat khaw ko na em, anu a chu nak thalo de zai man ato khote lo mi chu ti na la u ti ok chu a hoda asikha kam hu sak na lai tha nu e hel zong e ta kho na no ange mi pithian hi asi ama chu vati u ti ang kan chin na so tunai kha kan re mi man to kha ka look a kan kam hu chan e we ni ba kam hu chang bible ta chunga kharau he pum he that khomi no angai tu pathian kha kan ti ding ba ka sen
So makazona hin I want to use this analogy nan zo tikan damoteka pharmacy se boysan na pia chun pharmacy asinen tho ma he pharmacist or doctor right ma he si pol nan zo kan damlo tangka or like insurance card kan zo in this analogy so boy pharmacist is patiense Grace, adot nak rong in, adot na ni khan mat kan swana belta damding a si kha arak to achang. It's given to us for free. Zay si da si kan help me to zi sukri vailam athi na kan solronga vailam a kan cha arak thi na khase ma ka pathian ne kan pek. So sinner kam ma pol hi and swanang azomi can say we got that salvation for free through grace. Someone said we have to give something. Kan pek me to faith. Kan zoom nang in. Kan zoom nang in ma ka kan tau hlan hao. Kan zoom nang in ma si hi kan la hao. Chun hu longa chun kan dam lai. So pathian kha na zoom pathian na ti I pathian na bau chan tak tak a chun zaida asi. Okay. Battery di dang chang. Pathian na ti tak tak a chun. Ama chun about chen lai prayerful life na ngay lai. Chun abya na ngay lai God speak to us through the Bible. As a result, zayda atang lai ti siya chun nanzo chen lai chakatek posta like a battery adi de. Okay, bit chen lai. So pathian na ti tak tak siya chun zayda na nasalai siya chun naral athalai Philippine ngam pali me hlei tum chunga kam mo mi chu thonak akape tu khri thong en thil zai po ko to ko na te thil na to angam lo mi na hoi na hoi pa pathian thong tha na chim ngam lo mi zong kha na chim ngam chang lai so date na shan na ngai la ma date na ki abipi tu khring shan I remember college karakalewa khan I was very anxious, mild depression mantuki karakngai, like very anxious kind of buckle out. I feel like I was all alone in the world, yet didn't kachung lehe nazi pakat ai hlat nang college ka karakai in kachata po ka arak hartok ma in katlun nuwa khan crusade pathian bia he kai cha pathian thot ka bang ngai no college ka kai than so I have this inner peace kalum chuang ka nuam tok and basta pokaraktum when I look at the trees like everything in the world is so beautiful so pretty and like ma man tok peace date na ka ngai boy pa chung kan lung lop na ka ngai pen so ma man tok peace kanan tap lawa chun I want you guys to taste it it's like feeling in kin chim ko ke sla nam mani nan tape how nam mani ma peace nan ngai be how ma chu jisu khri sinong long anga kho me nangam nang la dei na ase you ever wonder how some people are like harnak antan toglewa kan when they face troubled things in their life or harnak pakakhat antong taga khen zaironga da nangam ten peaceful den kho Deacon Rod Balmo. That's because Boypa Jisu they have a strong relationship with Jesus. Ma nulonga kan peace ngi ko se. So Johan angan hlei li kulat thamang kan chimi chu dei na kan che tak na ke ma dei na chu kan pek na valeni am pek na bantuk in kan pe na lo lungda thele wan sang au in hla o nan thin zong phang hla o tin. Tu lewa pandemic lewa kan lungde cha thai ka lai right so worry na so kalai siman se lo jisu khri de na kam hu sia chon tha te thangam te in kat kho lai ma bu thangam na khe it's I think that la tangka in jok kholong sala millionaire billionaire versus lo boy pa jisu khri arami de na ngai lawa chon nangam nak tak tak la de nak tak tak chon ngai kholai lo because it's not the same do you know why a lot of people are suffering from mental illness, depression, anxiety? Why are they suffering? That's because they do not have the peace of God.
Pathian set arami peace date na nangam na ka an ngei lo ronga tangka zaitluk bang ngei na man se zaitluk in like famous people I don't know amrati in they might portray that they're happy on social media na they in real life date na ta ka an ngei lo so ka han trao thait lai zong na ngei lai Yesu Christ pit le na ngei Pathian na ti tak tak e ama se na pum nai pek tak tak a chun Look at all of this. Someone said lot around ni a swat termi na so the dot na mi vial de chong dot na ngay lai. The person that you hated before, your friends, maybe your family member, adang po song kano na fuwa ko na lo dot na ngay lai. Nang masen lop na ngay lai. Jisu Christian arami lop na ngay lai mo. Date na tunay ka chimi peace lung sao na. Zang fa na mi chuan na zang fa la na cha lai that nak so nak shoma na kal lai lo. Zoom ok lak mi si na. Right? Zaitluk ina zoom ok lak mi si ata nan atua hen na nula na pa ni zoom ok lak mi fanu fa pa ni samo or you constantly lie behind like your parents' back. Chuan toidor nak zong poipani an pek lai ma lama itei kho na so na pakhat khat tua le pakhat khat that lo nak zau na du sia khan chun ma pathian he pe tlek na nan nge sia chun ma lama i u kho na itei kho na kha poipani an pek la chuban tu thil na cha chuno bia zai man a her lo To be honest, do I have all of this spiritual fruits? That's when we have to work every day. We have to pray every day. We have to listen to God every day. We have to surrender ourselves to God every day so that we can have all of the spiritual fruits. Ma'bia te ka ngai kho na ning chu Jisu Christ kan ti ha Jisu Christ anno bia kan su ha. Right? So, makatuni ka talk to Sela. Today lesson is gonna be tompal a warning bentuk, sik bentuk zong as a local line na de in sakose news ka take me okay. I'm like very disappointed in our youths, especially Indiana ummi youth po akan very disappointed. Anem na in kan chim lamang na e pui padut na ke. Bui pavilin cha azako. Someone said one thing that you guys don't know is bui pai he dot na pathian asibantuk in di nung tuk mi pathian asitimi kanan tection somehow. And so maka kalasin sila bui patan lutok pe pyako set. Finish prayer form as a homework. Minung pasyalong ni ma prayer form yan nagdi. So please finish this prayer form nan ma sa atlet sampia kan du na. Ma former please pause jaktialo the zone viber zonga kan hu zara katlami umkala rakazau u so that will be your homework and ma prayer form adi tiami nen uma zone to atana how de lo ato ri ro mi tu longka rak to atante u. Okay, and I will see you guys next week. Have a good week. Bye.